Hello guys, welcome to my YouTube channel. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। Hello guys, haino hai lamsogo nokno ani vlog o, hwnkhe bahai tongbai, kaham tongmani no kha khaio. Hwnkhe ang bo kaham no, hwnkhe tini kisa ayang NIT o, Bolobi Mura o, Nanasong para o thangnai. Aro thangmani nokno phunukgano. Aro thangjaya balokha, haikhe ama kwthang tongphuru bosor kaisa ni bising kha. Der bosor rok wngkha aro thangmani. Hwnkhe je thangjaya ko, ang to waisa waisa haino thangphaio wngkha ani logini, bo thangya ko, hwnkhe bo khatangjakma hing tongkhani ani logi sao, hwnkhe thanani hinwi uansukha, nana bo saichung tong sio, aro thagu bo thwikha, hwnkhe chwng tabuk thanani bagwi ready wng tonglaio, ang to paijakno. Hwnkhe bo iko yango bini dress kwtal sokphaimani tini kano laijak tongkha. Hwnkhe choyaui nai tongdi. Hwnkhe tai koina muchungo ani channel no je tabuk bo subscribe khaiya kho, norok please subscribe khaidi, tai ani video no norok chajagwi tongkhe like khaidi, hwnkhe comment rok khaidi, tai share khaidi. Hwnkhe kwtal kwtal video nai tongna bagwi bell icon sinani ta pokdi. Hwnkhe chwng tak thanai, chini logi bai songbo thanai. Dara song khe swkang thangsokha, borok khe thuya jat, tang khe bong nogo kam tongo. Hwnkhe chwng khe thui phainai tini arono, hwnkhe tabuk chwng nongkhornai nai tongdi. Hwnkhe chwng tabuk iko nongkhorna nai tongo, ready wnglaijak thanani bagwi. Hwnkhe chwng kisa oro NIT o sokphaikha, NIT o kisa photoshoot khai tonglaio. Iko NIT phaijak, iko bo photoshoot khai tongo. Hwnkhe chwng thanai tabuk. Finally, sokphaikha chwng oro. Hwnkhe o khe moi. Nana bini thangkha. Nadi. Sabo. Tapasi nwng nai tongo. O kha nana khoroksa sa to. Kwma bo bujak. Nahari tongdi. O nukjaknai jat ta. Nukjaknai jat tongo. Bui nainai ta. Bui nai. Yang moi sikon obo khe iko. Tokphar tongo. Borok tin phaio Agartala ni. Hwnkhe iko yang khe tono. Obo khe moi sikon bwsla. Borok Agartala tong khe tini phaio. Hwnkhe yang nok bisingo nai sap sap tong. Thui tongkha. Thui thangkha. Sin Bible te obo khe. Bible check. Ang ma hwnkhe se towel box omo khe oro genji bole ta supa. Rang rohornani no. Thangsinai chwng nok mai chaya hwnkhe ba. Thangkha do nana. Obo khe bwrwi chwng nok. Sorkar mamani. Ni keng phaikha balsi koto. Tamsa kaham tongo. Tam chin mana tubiya se. Hwnkhe sokpai ko ri rok swlaiwi tabuk ang tola o kisa naigana bung para rok kheto awar bwkhakgo berai naigana. Hwnkhe nai tongdi chayui skip ta khaidi. Ani logini phai tongo uklogo. Hwnkhe yango phaiphuru, agi phaimani yango aswk ekdom hamya, yango Bolobini sima yango, yango Kaman Mura rok, hwnkhe yango wngkha thangmani, tamswkamo Begram rok. thangmani lama e hamya. Tabuk khe pis, pis rijak, pis ri tongkha. Hwnkhe naigana bujor tei pis sogwi khe abo tongthok tongthok wngmani nukha ayang dara chwng status rok rwmani jaga o. Hwnkhe yang obo khe kila, twisa kila, kila hwno bono. Chwng agi chwrai phuru phaikha hwnkhe oro tuku o kila twi o no naidi riko. Tabuk khe aswk tukuna wngliya, twi hamliya, twi bo bangkha. Agi to ekdom twi kisa kisa phaio, twi kwchwng phaio. Oroni twi rok nwnglaio. Tabuk to aswk twi yang yang ni phaikha tei bo twi aswk kaham wngliya ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe to jani ja nogo twi thangkha. Supply rok kailaikha, motor rok kailaikha, kol rok kailaikha. Hwnkhe tabuk to oro tukuna nangliya. Agi phuru hwnkhe chwng chwrai phuru beraina phaikha hwnkhe oro chwng nansong oro beraina phaikha oro tukulaio ta. Hwnkhe tei kaisa iko oro pukhiri iko pukhiri. O pukhiri o chwng thaini thaini tukulaio. Aro tuku jodi twi rok ranjak aro hwnkha khe yang oro phai tuku phai ta. Hwnkhe yang phunukgano yang o naidi bwswk tongthotok wng tongkha. Waisa phuru phai phuru khe o ma hai lama haino khudruk budruk khudruk budruk ta khe naithokkha. Yang side o khe kamon mura hwnkhe tei yang side o hwnkha khe Begram rok thango. Begram hwnkhe Satpara rok yang twi thangmano. Hwnkhe chwng to tini thwi thanai oro nana song oro hwnkhe dara song to thangkha borok nogo keb kwrwi hwnkhe nogo tongwi borok oro kisa chwng tabuk photoshoot rok khailainai hwnkhe nongno photoshoot khainai gari phai tongo. Wow, naithokmani naidi. Wow. Tongthotok wngsukha. Tongthotok wng tongkha. Wow, naithokmani naidi yango. Wow. Tongthotok wngsukha yang oro. Hwnkhe chwng tak phano berai tonglaikho. Gari bwswk tongthotok wng tongo oro. Ei yang sajon rok berai tongo. Ayang last oro thangnai gana. Naidi. Are musuk tamo khaprum dong yang se. Hey, tamo sa biyang sa hai. Biyang khaprum dong bo. Bumano naituk tong. Hari yang o. Yang mua. Tabuk phaio bo. Ang bor thang phaisine. Musuk mwrwgwi phaio nari. Wa, tamo musuk. Juta juta kaya sene. Musuk ha tin da har ka go. Amun kara tabo tang dino jon juta ka o. So, hwnkhe chwng nogo phirokno nai tongkha. Onek oro photo rok bulai kha. Nokha rok naithok wng tongo. Mai rok belai khe naithok wng tongo oro. Hwnkhe chwng tabuk teisa nogo kiphil tonglaio. Hwnkhe eko bobo yang hala bobo vlog tong, bini bo vlog khaio bobo. Hwnkhe bini channel norok subscribe khai di. Yang phri. Hwnkhe bini bo vlog tongo, hwnkhe bini channel no norok subscribe khai di, bini khe Juitika Tiprajwk vlog, hwnkhe norok bini channel rok nai di, bini video rok nai di, hwnkhe chajagwi tongkhe like khai di, comment khai di, share khai di. Hwnkhe please bini channel no subscribe khainani ta pok di, hwnkhe norok bini kwtal kwtal video naina bagwi bell icon bo sindi. Haino hai ani bo sana muchungo ani channel no bo je tabuk subscribe khaiya kho norok please subscribe khai di. Hwnkhe chajagwi tongkhe like khai di, comment khai di tei share khai di. Hwnkhe tini tabuk thangwi mai mui rok song lainai chwng, tang khe nana to songwi maya. Hwnkhe da kotor bwsla, bini tamo sakha sai khna rwgani. Asis Debbarma. Asis Debbarma. Bo school pori sadi da? Bo lachijago. Hwnkhe ko mui songnani bagwi chwng laijak. Alu rok khugwi tongo. Nana khe chwng khugwi tongo. Abo de borok ta iko chosma thupjak sabjani nahari. Hai hindi. Hai hindi po. Hai hindi. Hai. Hai. Yango. Chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Ani tei masa hamjakma bwrwi. No nayungjago iko. Kok sai tongo abono. Tam thung tong kha ko yang. Hwnkhe mangso rok songlainai muya andur rok. Moi chikon kha alu khugwi tongo. Hwnkhe bai khe tang khai tongsa. Bo kun khaya phu haino aswk tongo aro. Hwnkhe yang nahari. Mama, ai mama yang nahari. Mama. Mama yang nahari de. Ba mobile thwng tongo bo. Bo busy tabuk nahari miya. Karai kwrwi bo thibi sirai ma tonglaio da bo kwrwi. Ki kibi tok khuk twi. Tamo sai khna rw. Luku rokno sai khna rw. Luku, luku. Mokho bahan. Ei milong dam ta sungku jang doan lo kwbang kwbang khai. Chwng sogwi se thanai jwng tabuk. Boro chwrai nai phele yani. Tabuk se gari reserve khe naphaiya phai tongo. Horogo sabo chwrai nai ni abo. Gana nai phaiya ko. Sabno. Sabano. Budbar basiman basiwa. Bukoro hoti kiri se manai o karai jaro sinai. Bari ang phano gari. Mo tamo to song. Nang thanang thangni da kacha jai ko. Ang tu jelo go. Ko ang gini da. Ang tu ji ku jelo ha ko. Ano phin thai ke chata nong bong ga ko. Da bu ke ko be ta ya di ba. Ang hai hinai ang sosur bari wo. Da bai karai tuni ma rikha ang khe. Thang ang khe togro kwrak no nang khe ba niji niji o se di ba kwrak nang khe. Ayang o tuni di kha ta kaini da bai wngkho. Aro ba khana kok tang si maya. Abo nai nai gra. Twi bo sa jaknai. Tamno yok kha bo. Joto janja pala jang tongbaio. Ani. Ang khe mui songnani mosla rok ready khe khe baikha. Kunya rok tok rok baiya khoi mangso rabaiya hwnkha. Hwnkhe ngo mui song mui song tonglaio. Chwng tabuk mui mungkha mai cha sinai ta. Mai khui tong, mai khui tongkha. Hwnkhe chwng tabuk mai tisawi thunani digi thang tongo. Hwnkhe chwng tak thunai. Tini ni bagwi aswk wng sinai ani vlog. Ani channel no subscribe khaidi. Tai chajagwi tongkha like khaidi, comment khaidi, tei share khaidi. Hwnkhe jotono hor kaham, joto kaham kwrwng khe tongbaidi. Hwnkhe haino hai teisa malai phirano next vlog o. Hwnkhe aswk wng sinai tini ni bagwi. Good night. Love you all jotono.